Pues aquí andamos lavando las motos ahora con el primo. Guáchalo. Es la camisita acá de su jale. Baterías a servicio a domicilio, Trailer, motos, jet skis, de todo. Aquí andamos en Jardines de Nuevo México. En la esquina tenemos la barbería, ¿saben? Guáchalo. Como somos de bajos recursos, no tenemos ni para la cubeta, guache. Y con puro salvo para que brille bien. Ahí están los de la coca, haciendo su labor. Bendiciones, mi raza, bendiciones. Guache. Eso le acabo de lavar el otro día, un trapazo húmedo y ahí queda.